Dumi, mabali namin. Talaga sana maawatan ti tao. Apay manandom. Anyaman day ta nabuyam dita computer mo, ta wingiwing ka wingiwing dita. Nagpintas mati ko na. Makunan a first class a project. Ngam adalat tarang iti mangdilaw. Anya day ta? Di man damag dito oy may panggap iti housing project ti agda mga administrasyon. Ay, wun. Ada na ira na adamag, manipod iti may sa TV channel. Kat day ta ti pagsasaritaan da. Tilangat makuna kurang na ito may sa nga area. Kit sana kumpleto ng iti kasapulan ng iti nairilukay iti ijay. Wunsa? Masapul ka no a kompleto. Ada palengke, health center, kan asidag iti pagsapulan wenno trabaho dagiti agindag ijay. Naglawag mo, ti ko na ti presidente. Kitaan na amin na kita abambanag. Ti madipay dita. Dagiti kano imo na a housing project, dagiti imo na nga administrasyon, at dapay dagiti nangilako iti naitid kadakwada, taadayuda iti trabaho na. Lukas tamat lang ti plano daw, no reklamo na. Saan da ko makainawat? Intid da ko maakarag iti talagang agkasapulan iti pagtangan. Day tangarod mo, ti madino maminsan. Ang mala, sa pala ko manayunan pa dito a proyekto ti kabarbarong administrasyon. Tapno awan ton ti squatter. Wen mairelocate ko madagiti nagado nga squatter nang runa ijay Metro Manila. Ken bareng mapasamak ti ko na ti presidente nga awan to unti mapan agpatagaboy ti sapali a puli. Nadama nag-abroad, man manulangay. Nagsaya atay, no kasta. Ngamin, ado ti malukatan na trabaho wano job opportunity diti pagilyan. No mapasamak day ta, masigurado nga awan ton ti agbisen kan agrigat a Pinoy. Ay, sabali talagang ti palawan. Uray ti kasti abulan, dapat la bagyo na. At dalat na lang iti masarsaripatpatan da nga LPA, posible asumrak iti parti pagilyan. Sa pala ko tawan na iti napipig sa bagyo adumteng iti na iti taon 2023. Iti agdama, at dalat na iti lugar ang napipig sa tudo, gapo iti hanging amihan ako nada. Talagang ado, tinadidigra iti bagyo. Iti nagduduma pas iti pagilyan, iti napalabas sa taon 2022. Ayam, at na iti lugar ang apiktaran. Ibaglaki na na. Tawan mo't unay tinapektaran ni tinagbugsutan. No, dala ka ta, ay? Natangkan ti ulo ng iti tao dito. Ang mga naawan mayat mayakar no pumanaw dito. No bilang tamaipada iti dayjay nadidigra a lugar. Nga orila mapapanaw ng iti agindag. Gaputa napaggadan ti lugar. Posible alumnan na iti babalay jayan. Ay na. Rumide pakman pa. Ay, kaya mo na. Nawaya aklat ta rumide. Anya mo nga oras. Asumkan kanyak dati o sakit. Sakit ko na talaga titurog. Ay,
Tangay adan samot aminan dagitay masiknan iti parikaw. Tapag sasaritaan tayo ta dito'y multipurpose hall. Rogyan tayo ti assembly meeting. No tiba kayo, ang mapapanaw kami iti nagtakderan dagiti babbalay mi ijay igit ti karayan ti pagsasaritaan ita. Awan ti marisot, agreklamo kami. Nay, apay anyat reklamo yaw. Gusto ni ilang, chairman. Saan kami apumanaw iti babbalay may? Saan may arakrakan dagiti babbalay may? Ayakar no, sa dino o dita sulsulinag. Kasta, Wan, Chairman, no saan yung nga amuno kasano ti rigat me ang nagpatakder ka dagiti babbalay me, istoryaan me kada kayo itamat laang. Dangganyaw, kabaranggayan, agistorya kami. nay. Denggan nyo, kabaranggayan. Napintas ti pakasaritaan ti biag may ijay igid ti karayan. Wan, no adda dito'y ni Duming amanurat, napintas asuratan na ti istorya ti biag me ijay igit ti karayan. Denggan nyo pa nga umuna ti ibagamay. Ket no ba di kay lata, awanan ti maramidan may. Uray no anya pa iti ibagbagayo, chairman Gusteng. Awan denggan may. Tanalawag, apanangiruruman kada kami at taga igid ti karayan ti aramidan nyo. Talaga gaya, masanyo ang maawatan ti gapuna. No apay ang maiparitan, wenno saanen ang mabalin nga dagnaed iti daya lugar. Gaputakan kanan ti karayan ti daga, apas at tinagsaadan dagiti babbalayaw. No umay tumanen ti bagyaw, sigurado ang mayano din dagiti babbalayaw. Nalagda dagiti babbalay may. Di yun la pang panunutan met dagiti ado apundarmen. Papanawon da kamlatan akasla awan anyaman na. Papanan mi nga rudan. Dayta nga rod ti pagsasaritaan tayo kakabsat. Alawan, pumanaw kami ijay, no ikanda kami iti daga apag padagdaran may iti sentro ti barangay. Saan mi akayat ti mapan ijay sulinag? Adda narugyan na mapatakdar babbalay, iti napili ti gobyerno a pakaramidan ti housing project. Di kayat, libre ti balay, maitad ka na kayo. Mamati kamot iti dayta. At dan tumot lang bayadan da. Ay pudno dayta. Saan mi akabalan ti agbayad? Dayta ti madi ka na kayo. Nagado a reklamo yung, hindi yung pa'y denggan ti palawag. Wan! Nangag kunday ta sarsaritaan dagiti kakadwame. Kaddayo iti sentro. Wan, gusto ni ilang. Nagagayo ijay, sa kaanan mo ti banday. Anya kumati pari kutyo, katadamot marami da kalsada, ken asidag iti kataltalunan. Uray pay. Napinta si ja lugar, no? Chairman! Un, madi kami. Madi kami! Kami chairman. No kasta. Talaga asan kayo nga umanugot ang mapapanaw, itinagsadan dagiti babbalayaw. Nga oray may tulad kay taon kadagiti karubayo analmas kaputan na yanod ti balayda. Malanga asi ti Diyos. Di na kami baybayan ijay. Wan, Chairman! Kasyan na kami ti Diyos. Naglaing kayon? Pagbalinan da kami kit din na nakapimpiman? Basta awan ti mayat ti ibagbagayo, chairman. Sang-sang kamaysa kami. May maysa ti reklamo may. Hep, hep! Ha! Ala! Kitangay di kayo manugot. Tangay di yu kaya ti mailisi ti didigra. Dahito iti baga ka na kayaw. Awan to nga ro ti sabali apabasulay niyo. Nudakes man ti mapasamak. Niapo Diyos lat makamo kada kayon. Wan, Chairman! Nukasta nga rod, ibaga ko ni di munisipyo, amay tidan da iti sabali a barangay. Kastamot na dagiti lang mayat amadaan iti napintas kan libre a balay iti may kan. Kaya't yuman winusan, matuloy na ito a housing project dito'y nagbugsutan. Kasama ba itan? Talagamat a delikado ijayay. Dahita nga rod, san ba't nga rod na mapaglibakan?
At talaga mo't delikadong da a lugar. Saan da nadidigra iti napasamak iti karuba da na wash out kibalay da. Nangyagimot timbagada. Problema da gidya ka barangayan. Numalayos danto, makipagproblema tayo tumutlaang nga rod. Umay dan tumutlaag paarayat. Sigurado Ay, sa bagay talaga akas na ti tao. Saan tulag nakam no dakasen ti mapagting na. No pa'y saan mo't nga amin? Unmot kidiya. No talaga adida kayat ti umakar, nga oray libreng ti balay nga umakaran da, awan mabalin tayo. Wen, husto dyan bagak kadakwada. Awan ti mabalin tayo. Katawan to nga ron ti sabali apabasulen da, no di ti bagbagi damot lang. Nagpintas ti lugar a pakaaramidan ti housing project ti kabarbarong administrasyon. Wen, nakitak ti plano na. Kumplito. Adda mo ten tsindaan da. Adda pa yung kapilya. Adda pa yung basketball court na. At dapat kat playground na Ken marami ti kalsada ngagturong ijay. Ket narugyan na mabuldoser. Di na nga ta makita na kita. Kaya't kung ilawlawagan na sayat na itakadakwada ko ma. Ngamawan mo't dengganda. Awan maramidan tayo. Agam sayang no maitod iti sabali na gidya babalay. Anyang ilang, kumusta iti purukyaw? Nasayat kami latta, Rosa. Ado ti pakairanudan mi ijay. Iso ada ito'y. Gumatang ka ni ti kuros. Dahito'y langan tinabati alakok. Napan nagkamal nila kay mo. Binurak na kit di tay ramana Sayang, naudi kan. Naibusan dya bunog kan lagdaw. Aya, nomok lang nagburak iti rama ta nagorderak ko ma. Kuma, dahito'y tigapuna asan mi akayat apanawan day dya alugar, Rosa. Ay, kasano kami pa yun ngay. Awan pagkamalan min No ibaunda kami kit din mapan ije bantay. Adayo kami iti karayan no kwa. Napintas kit DJ Tada mabalin nyo pagmulaan. Wala, tasigod ka no akampusan to iti dayjay alugar iti tiyempot yapon. Anya? Sigun nga min iti istorya ni Mang Dalmas. Ado kano tinay tabon iday a pinatay dagiti hapon ijay. Nabayagan da ita at tiyempo, ilang. Iso nga rod, nabayagan. Iso anadamag paikat nga tanti dagay ijay. Nabaludbud ti may mula anat natang. Gaputan na grupsan ti bangkay aganagan na. Ingkay ko mga min kitahan nyo muna dyan lugar, ilang. Tapno amuyo ti sasawan nyo. Ay narusa, uray saan ko pa'y anakita, amuklatan. Wala. Pay ko na dagiti barangay officials. Adakada kayo no saan nyo akayat. Basta na ilukat dayjay, para kada kayo nga apektado ti reggaay iji asidag ti karayan. Katno diyo kayat, may babawin dayjay. May taditi sabali, dagiti maaramid ababalay. Ay basta, uray asino ti agdep-dep pa. Saan kami apumanaw ija asidag ti karayan. Ne, toy kuros. Gumatang kakit din, Rosa. Aga, sumday dya kinatangkan ti pangedeng dagay dya agindag ija asidag ti karayan. Tapay, asino tinakasarita. Ni ilang Dayjay. Ni ilang ada ulo dagiti amin apumurok ija asidag ti karaya. Wen, awan to kano ti pagkamalan nila kay na iti ilako na abunog numayadayo da iji karayan. Talaga saan da mapanawan na dya. Wendom, tayo dyan karo ti pagtataudan mo ti daduma pagbiag da. Ti dakas na nga ron, kat agawan mo ti karayan na giji sularda. No agtultuloy ti panagragay di daga. Awan papanan na.
mairga ay tumutin dagiti babbalay da. Awan to, ti may tulong tayo kadakwada. Isa may sa kadagiti priority ti municipal government wano LGU. Dito Santa Disgracia lugar tayo. Akinigdawan iti tulong ti kabarbarong administrasyon amaipan ko may ti housing project. Ito nagbugsutan. Ket tadaka, na itadagos ti proyekto. Narugyanan, target da amalpas sakbay tinapnap wano rainy season. Kasta nga rod ng santa adungag iti palawag. Rason dalat ti rason da. Makapasuron nga ron. Pag imbaganda pa iti pampanunutan ng iti opisyal. Tirigat na no maitad to niti sabali a barangay dayjay. Awan mabalain. Naumamot ni tatang ang makisarsarita ka na ko ada. Makamudan iti biyagda ako na. Sa nabalit na naaramid min ti pagrebangan mi. Nagkid daw kami kat naipaay. No saan to akayat dagiti nakaisang ratan na. Awan mabalain. Nalpasan ti housing project dito nagbugsudan bakit? Talaga apinartakan ta. Ay, wan. Ngamawan rumba nga pagdanagan tayo, tapulido. Wino di kalidad tinaramid a proyekto. Nasaya at ano kasta? Sinigurado da ang natalga da pag naadan dagiti maipaayan. Kem kasano daytan? Saanen adagiti taga nagbugsutan ti pakaipayan na? Adalang 5 a pamilya. Isuda lang tinayat ngag na didyay. Imakar na paigit din na. Tidaduma, maipaay wino maited kadagiti taga barangay Pantar. Ay woy. At damot dagiti agenda iti igit ti karayan iti dadya a barangay aya. Isu amalas dagiti nagimamadiidi. Kasanon no saan apanangi daw dawat ket maapektaran to manen ti babbalay da no dumteng ti bagyaw. Ket lamutan ti karayan ti purok da. Ay awanan mabalin. Kas itinakunak na aramid min ti trabaho may. Kakapurukan, agtungpal tayo niti ibagbagada Chairman Gusting. Agpaiso nga adda tinapig sa bagyaw. Agbakwit tayon sakbay adumakkel ti danom ti karayan amang yanod kadagiti balbalay tayo. Agbakwit tayon kapurukan. Ipatan tayo pailaeng dagiti buntsak, bunbunog. Agraman dagiti lagdaw kas kadaudang. Uston dayay apakdaan kadagiti kapuruhan. Agawid akon taibakwit kon ti pamilya. Sayang. Imbis nga agsaysayo tak kumaita kadagiti agpaigid abunog di takarayan. Naimas kumati pangrabyan mi. Kun adan tupay kumaila ko ni bagat ko. Ay, awanan na. Agbakwit kami matan. Ay na, Chairman. Pimod no, timbumbunyag yo amargay ti purok me. Kat mayanod matdagiti babalay me agas iti biktima. Iti andalimba basa na pigsabang yo. Awanan di babalay me, Chairman. Sang-sang kamaisa kami ni Jay purok sa is anak kakaasi. Ay, imbagami lang arudan. Asan mi anakam dagidya ng imbagbagami. Tempatungpal nilang tibilin, mainagi ti resulta ti eksamen dagiti masiknan, akamon ti ahinsya ti gobyerno. Ngumtangken ulo kayo may. Awan pa namati o kada kamay, awan makukwarta na, ako na.
mamati kami itan, Chairman. Yawanan. Kasano pa yan ama kapan kamto agsaysayot iti bunchak. Bunog kas kada kape. Nung sa dinon tula dita na sampulanggit ti pangipurwagan niyo kada kami. Pagyamanan milangan, Chairman. Man, pasinsyaan na kami lakuman. Dayawang ka. Namati at agos na giti ka puro kam idisikan din taray-taray anang ipugpug ka o iti panagbakwit da. Chairman, Nagasad kayo? Takas la na igagara asan la na yanod ti kadaklan na pasit ti purok idi nakapanaw kayon? oo, Chairman. Di kay madanagan. Manipot ita. Adda kamin itilikudan yaw. Anya? At yung baga na damang ati kanyak, Chairman. O, anya dayta? Ay, kwa. Mayat kamin ija ibagbagayo a pabahay wino libre a balay a para kada kami. Ah, Wen, Chairman, mayat kamin amapan ija housing project nga ibang bagayo. ay, sayang. Itapay? Sayang ko na yo, Chairman. Anya ti kayat yung asawan, Chairman. Naitudan iti sa bali a barangay tinasawa housing project at di umot kayat ide. Anya. Anya. At dalang limlima a pamilya anay kan. Taisuda lang mo tinagmayat ama panijay. Ay, kasano nga Nga roon, Chairman. Tidaduma. Naitad iti sa bali a barangay. Kat dayta ita ti makuna aganaben nyo. Tanatangken mo't ngamin ti ulo yaw. Di kay mamatpati kada kami ng opisyal yaw. Basta, dahil tati ganaban di sukir. Ay. Yan da dyan natagtagainap ko. Natagtagainap ko matan ti housing project ka na buyak iti computer ka. Dumi, mabali namin. Dom, napinta sa damag. Oh, anya reta, aginaw kan? Anya nga ginawa sasawam mo. Dahil tati kapintasan na damag para kanyak. Ay na, Mr. Domingo Portugal. No dahi ta tinamnamama good news ko. Sorry, ngam saan aday ta? Ay, kunak man. Awalat na nga ron 2023. Manotawon tan nga gasawa. Kam apay nga ta. Anya nga ron ti maaramidan ta. No saan pa'y nga ipaay ti apo ti bungat ayan ayat ta. Talaga siguro nga awanan. Oray may sala kumamay. Awan mabalinta, kunakmanan. Adamot remedyo dayta, no kayat mo. No makonsensyam, Anya reta? sumapol ka iti baby maker. Anya? In short, sumapol ka iti mayat nga agpasikugkan ka kat alaem to ti ubing. Anya? No naipas ngaynan, alaem ti anak yo. Ngam, no den naam, ay sana mabalin. Anya reta nga bagbagamon. Ngam no isunto ti pilyam, tadanak yo. Okay, go. Saan ka alapdan Ay, dong? saan dungo? Yak maaramid da ita. Saan ati kaawan anak ta ti pakapukawan ti panagayad ko ka? Agyamanak. Ngam, no talaga kahit mo ti madan iti anak. Aramidem ti imbagak, madalakit di mayat. Ulitag, saan ko maaramid da ita? Ewan kaya, back to main topic. Anya di ko na mga good news itaya? Ti ibagbagak kat aktor tayo kano kadatatang. Anya? Mapantayo iti pagilyan adi masapul ang ti visa.
Dakkalagastos da ita. Ay, awan parikot no. Ngamin, da Uncle George kan Auntie Sandra ti mangtad iti magastos tayo. Ah, Isut ko na ni tatang. Isu ka no ti Christmas gift tayo iti 2022. nagsaya atay. Kuna kano ni tatang, kwartaan dalaangan ngam saan akayat da uncle. No kwarta ti kayat tayo, saan da nga itod. Anya? Kayat da kano makaaliwaksay tayo mat. Nang runa kada kayo kan tatang. Taam mo na trigat yung barangay officials. Iso ah? Wendom, isungag pampanunutin da tatang. No, sa dino ti papanan tayo. Agtur kami kano. Ket saan kami naggastos? Ay, nagsaya atay. Sana all ako nada. Hanggang no siya. Masaya nga nakitidak la makastos. Hanggang saan damot nga roda kwartaan? Wise mo't Uncle Jones. Ken bilibak iti panangipatig na kan tatang akamsat na. Nangudong ni Rosa. Sa bali man na ti umagibas. Ilad ko man pa. Oray nga taman atawan ti aglabas ay. Saan taw na may katla ito kimpat kanyak ang kinatuglap ka. Ay, Anya nga tapagilian ti papananay, free visa. Kung ngagpaisaw. Nadalakit di magastos, apay kiti nasaan nga galiwak sa tao. Awan mo't anak mi kan Rosa. Awan sawsawir mi. Hasta mo, nakatugangak. Ay, kita man iti internet no Google. No anya country ti adali ti free visa. Oh, lakay. Matuloy ti panagtur tayo. Wen, datayo kada duming kan Rosa. Sut Christmas gift tayo kada kabagis George kan ipag Sandra. Ay, hijay kumahaway. Ay, nasan ka ngagpili? Ure ket napantamot idin iji Hawaii. Iti mo sa bali apagilyan wino lugar. Napintas ka no Indonesia. Free visa ka no. Tapno awan parikot. Alakit, iso isot adaditan. Iswarugya mo tagirubat kadagiti tugot tangarwaten tayo ti lasod ti makalawas. Aya, Nagmayat ka no kati lugar. Ado ka no mo't lang ti Kristiyano akas kada tayo. kasta. Isumot ti kunan ni Kristita nga po ni Kabsat Catalina di Tadaya ta nagmisyon jay iday. Nagsaya at kit nga rodan no kasta. Nasisingpot ka no magdagiti agindagi jay wino Indonesian. Mandakigayim da kanupay. Kin adan sapay kasla panagpada ti lingwahi tayo ti lingwahi day jay. Mayat nga rod Ay wen. Iswa kahit ko launa iti makadayo mo iti. Wino makadano ni jay. Ijay kumakorya. Tadan ni jay ni Kristita ngam. Narigat ka no ti mapan ijay ta kasapulan nga da tourist visa. Ay, gasgasat supay kabsat supay.
Makadanong kayo iti sa bali a pagilian. Daaman abirat ko asandra ken bayaw George ti akin nakam iti dayjay. Christmas gift mi kanaw iti daytoy baro atawan 2023 uno na palabas sa Pasko 2020 taw. Nagsaya atin nga iti adak kabsat na akasta. Ay wan, napatag launay nga ni gusteng kini kabagis na. Dayawag launay dayta. Manmano ti agkabsat akasta. Dudu adamat nga minen nga kabsat a si Bibi ag kaka. Uwan a. Ala, kaka, da istoryaan nakmutan. Mapanakpay. Makalawas kami nga awan. Kadwak ni Kagawad Dumeng, Kagawad Samson. Chairman, Sika ti maikadwa kagawad ken talkek. Sika ti posgak nga uay si chairman bay ti kawan may. agyaman nak iti talekyo chairman. Sika ti makamu amang ipakat iti rumba nga may pakat para ti pagimbagan ti barangay ken kabarangayan. Wan, chairman. Ni mutsip tanod kirimit. Iso ti mangipatungpal ken mangkita iti ornos kental na dito'y barangay bayat ti kawan may. Tanusan ko masumurot ni Dumeng winudi kam kadwa iso kumatiho ay say. Awan danag, chairman. Adda kayo man wenno awan. Agtinulong kami, chairman. Very good, taldeng duyong marunno kasta kagawad, Samson. Wan, chairman. No anya ti panawan nyo dito'y nagbugsutan. Isuntulat ta ti sangputan nyaw. Ay, agyaman ak ngarunno kasta. Promise, chairman. Awan to ti madi ang madilaw yo iti kasasaad ti barangay tayaw. Kastoy gayam ti Indonesia. Daan niya kumatnamnamaan. Saan pa yung Indonesia tatang? Ayan tayo nga rod. O, di mo ibaga alawa, gwino sibaw. Saan mo ta? Anyakad sa alaklakayan. Malaysia, tatang. Stop over tayo dito. Stop over. Wala nang. Inton bigat pa lang ti pa nagpa-Indonesia tayo. Suaya. Huwag tatang. Awan kami diretso sa flight. Manipuli di Manila para Indonesia. Dumagas tayo at dumagas dito Malaysia. Ado, nang iti pasayros ti aeroplano, bumaba iti dito apagilian. Sige tatang, siya kung ti mangguyod dita, dakkel ang malita yun. Ag-check-in tayo pa iti hotel dito asidag ti airport. Ay, umay kayo, nanang. San abali? May sarabi tayo lang dito. Inton bigat, masapa man ang ti flight tayo nga agpa-Indonesia. Nay, saan aga po ta si kanti ay si chairman akit kunamlano asino kamatan dito'y opisina ti barangay Kagawad Samson. Nay, anyat problemam aya kagawad dilim. Anya ngay, kita man talangam, nakangato dagiti sakam iti lamisaan. Ken mayat pa'y ti panagtugaw mo dita tugaw ni chairman. Oray ata awan damot. Kunamno asino kadita kalalaingan. Nagadukit din nga amum aya. Nagadulakit din aya ti tao nga agraraman ako nak. Oho, kunamladay ta ata umapal ka. Tasan asika ti dinutukan ni chairman nga ag-uay say. Nagkuna nga umapalak, ay pakpakawan sa anak nga agraraman. Oh. Saan nga? Naglawag. Sos, agaam mo tayon kagawad. Suray na, nag-grade kay Malan. Ni kagawad dilim bagay na launay ti apelyedo na. Oh, suray na. Anya? Pudno man, kanayon anasip nga tirupa na. Di kay sumaldang.
Sunod. Ay, day ta nga mi nakagawad Samson. No anya lat ibagbaganan. Ha? Saan ka nga agbidot kagawad Samson? Oras nga da na sa beng aramidem, ipulong ka ka ni chairman. Anya? No umawag kat siyak ti makasarita na. Ibagak ti kasta nga itsura muno langam ang nakaparabaw dagiti sakam iti lamisaan. Ay sos, saan mo apadpadasan ta agipulong kagawad dilim? Tapaglawag at tarupam. Anya? Saan nakabalbalaagan kagawad Samson? Ta sa anak amabuteng ken ka. Uray nagan tinapigsa at tao tinagan mo. Kaslawan mo't nagdumaan ti bits dito iya Pilipinas. Wala na. Ito iti may sa kapintasan kano abits dito Indonesia. Ti Palu City. Iti Sulawesi Island dito Indonesia. Adamanan idi na tsunami a lugar dito'y kahit. Ado tinatay idi no jak kagreraw. Wen Tatang, no sa anak nga agbidot. Ijay sa Bali, Indonesia, idi. Ngam sa anak unay dito ibits. Iti nagdudumak mo aparke kan napipintas abyo dito iti papanantayo. Wala na. Ado, ti mapalin na pagpasyaran iti Sulawesi Island, iti Palu City. Saan aparikot day tananang? Ada iti Google ti listaan dagiti napipintas abuya ditoy. Aya. Ura dagiti asidag lang iti syudad, ti papanantayaw. Ni, adawag ko. Mabitlaan ta. Nimot ka bagis, George. Sigurado nga agdamag mananday jay no ayan teon. Alakit sung batam nga rodon Hello, kabagais! Nakaawag ka man? Ay, wun! Adda kami dito Indonesia, kabagais! Isukano da ito iti Makassar Beach Resort, bakit? Ay, Inton bigat, mapantayo mo ti jay Kendari Falls. baka bannog. Ay katugali Anya nga ron ti kung gunam nga imay dito, inusan mo nga enjoyin ti mang pasyar, kadagiti napipintas a lugar dito. Wen mat nga minanang. Manmano day to yun. Anya kit din. Boy, sigurado adi tayo masunutan ti umayo. Ay lakit di Lakay kan bakitan, bakit? Ay, Isu agun dawayan tanti agpasyar, kinag-enjoy ti biyag. Ay, kakaisuna libre. Isupay nagadoa na uyon, alaman langin. Talo kayo, dito tagmay-may sa aklaang, maabak aklata. Posto ti kuna dagiti anak mo. Man-mano da ito yun na panagtur tayo alibre. Kan hosto kayo mat, Tatang. Lakay kan bakit kayon? Iso agun dawayan nyo, tanapigsa kayo pay. Si maduton at talaga ni Nana nga si Murot kada kami kan Tatang dito beach. Ken ore ni Rosa. Saan na mapanawan ni Nana? Ket ni Tatang. Sabihin nga tan... Adamot tan kasarsarita na ababae. Nakabikini ijay. Ay. Marin. Inaramid naman na kunak. Ay, dito yak lata. Bay, amnitan nga papas. Just call me Gusti. Awagan naklatan iti Hana May, Tata. Yay, Ilocano ka? Uwan, Tata. Taga Bengueta, ng taga La Union ni Papa. Ni nanang ko, ti taga Atok Benguet. Ay.
Kasano nga among nga Ilocano ak? Nangagkoy tayo, ti pa nagsarsarita yo iti kadwam. Anya. Ay, Jesus! Ginginit tata! Wala pa yun. Sus, imbara ko ba? Nagpigsa tayo Ay, unay aging ginadayayan. Yun nga rod. Ay, thank you, Lord. Tinarakok na. Saan na bali? Si Martin. Nagsublitan iti hotel datang. Madanagan lakit di darosa kan nanang itan. Hanggang piti da jaging ginag. Narwam dayayan. Kan awan Martin. Anya? O sige. Isot mo na yung adi. Alakit din. Si Kantio mo na. Mapan mo kitaan ni nanang mo. Kasarsaritak pa ito'y kailyan tayo. Kailian. Apay, taga-ano ka ading? Bingket, manong. Agtrab-trabaho ak iti may sa hotel dito ay. So ya. Ay, naggasat ka. Naka-empleo ka dito. Alan, dumeng. Mapan kan. Sumarunuak. Ay, iso Ay, Sige nga ro tatang. no damagan dak na nanang mo kan Rosa. Ibaga, ngagdigdi ko sa kwen. Ay, sige. Panawon kayo nga ro dito yan. Go. Ala ka mang gusti. Apaan na kanibakit mo? Ay, saan? Awan mo dagas nga raramidin ta. Talaga ang nagpintas dito'y Hana May. Ay, amang gusti. Anyan, mabalin ka di nga ikatemunti mang gustilatan. Aniya? Ay, tapno mas nasamit adenggen. Anyan, Ala, romantiko kayo at talaga. 100%. Iso siguro asaan kayo alumaklakay aniya. Mabalin. Umay ka mang gusti, gusti, aglangoy. Ay, kwa kasano na ito ka Umay di ka ko. kiti. Ay, katawan ni bakit mo? Ha? Ay, sige man langan. Makamudan. Siksi na ito yung game. Sa dinuti ko naman ang panaom kang tatang mo, Dumay. Ay, kwa. Dito lang mo't abanda nanang. Ay, sus. Apay nga na pinanawam. Umunakan tagdigo sakpay kung nadamot kami. Wen, saan na nga amot aglangoy? Ay, kwa. Dito'y kailang tasapulag. Ha? Anya day, Ha? adag papaarat a babae, Jay. Walang gusti ko na naman. Sos, nilakit di tatangan na dyan. Ay, sus. Oh, laki-laki di na yatatang. Tanasem kay latay ti sexy. Nga uray pakatayan niyo. Di kailangan ka... Uy, Duming. Naiturog man sa manan. Ay, handa ka nang tungaw. Ay, na siya bagbagam aseksi nga ure pakatayan ni tatang. Ay, awan? Adain singasing ni Uncle George ken tatang apapanan tayo. So, di no? Ije ka no Indonesia. Ay, saan? Ang mga numalmos ni tatang akadwa na ti sexy. Ani, haname. Anya? Domi, mabali namin. Sakadas are Filipino contract workers who immigrated to Hawaii between 1906 to 1946 to work as laborers for Hawaii's sugar and pineapple plantations. Dom. Anya day tabas pasam di talaptap mo? Dahiti man history ti sakada iti Hawaii. Sakada. Kasta ti awag da kadagiti imuna a contract workers kadagiti plantasyon ti unas. Sigun ditoy.
Between 1906 to 1946, over 100,000 Filipino men were recruited by the Hawaiian Sugar Planters Association to work as sakadas for Hawaii's booming sugar plantation industry. Adu dagaya man na panidjay? Uy, at to'y tituloy na. Today's Filipino community in Hawaii traces its roots to 1906, when 15 sakadas were recruited from the Philippines by the Hawaiian Sugar Planters Association to work on the sugar plantations in the U.S. territory of Hawaii. The community celebrated its centennial anniversary in December 2006, and the State Commission to oversee the observance was named by former Governor Benjamin Cayetano following a bill passed by the Hawaii State Legislature. Kas dagayam? Nainayon pa, the commission of 15 community leaders included Dr. Belinda A. Aquino, professor and director of the Center of the Philippine Studies at the University of Hawaii at Manoa, to represent the university constituency. According to the 2000 U.S. Census, 15% of the Hawaii state population, or 170,635, identify themselves as Filipino. Adu dagaya man idjay? Uy, and another 105,728 identified themselves as part Filipino. Taken together, Filipinos and part Filipinos constitute 275,728, or nearly 23% of the state population, slightly more than the Hawaiian and part Hawaiian population. About 70% of the Filipino population live on the island of Oahu. While they are a minority population in the state, they form the majority, at least 60% in Lanai Island, Maui County. Kas dagayam ti pakasaritaan dagiti sakada iti Hawaii. Naistorya kanyak dayta ni Uncle George si dinagbati akidjay kat imunakan anagawi dito Pilipinas. Uy, nga adda may sa sinurat ti may sa Bangulan aman nurat iti Iloco Magazine. Nga naipos da ito iti social media. Anyamot dayta? Adu ka no ti homeless iti Hawaii? Uy, Nakakita akon iti kalkalapaw iti igid ti kalsada. Iti na minsan apa nagpasyarmi kini Auntie Sandra. sigun dito ti kano Hawaii ti kaduan iti makunkon homeless iti entero nga Amerika. Mabalin Kat saan lang nga rod adito'y Pilipinas, ti ayan dagiti makun ko na homeless nga agnanaad iti langalang. Uy, kat sigun pa dito magsi-teritoryo da kano pa yan. Ano kano ti agaapa, ano ti agpipinangat. Ay, anyan ti biyag. Uray sa dino, at dalat ta dagiti nakakasi. Wan nga raw. Apay nga agisem ka, sa kakanto kumita kanyak dom. Panagkuramit ti dito ngin surat ti author. Ada nga ta nailaw ka Pilipino kadagi jay dakdakamaten na homeless jay Hawaii. Wanan niya, agkaiwara ti Pilipino iji Hawaii. Ada nga tamot homeless ijay? Anya ti panagkunam. Ada siguro niya. Nalabit nga da. Nadaman, mabalin nga awan pamilya da ijay. Kanawan trabaho da. Kung saan, lagi tayo nagtor, asan na nagawid. Kalpasan na ungput ti aldaw apa nagtor na. Kat nag-TNT. Kwa, amangan no saan mo't at TNT, dom? Istrikto ti US kadagiti TNT. Madeport adagos Ta syempre,
Langalang ti ayan dagiti a homeless. Nalakada a matiliwan. Wala niya. Oy. Sa bali man ti pasimuda agday tandom. Itaya pa na kami ngagbasbasa. Nabannog man ang nagiti mata. Asus! Rason. Sige, iredep mo ditan no makatugtuglap ka. Mapan kami kinanang ijiponerarya. Basta ya. Ay, huwag nga yan. Kumusta ti pinaramid yung extension? Nalpasan? Wan, finishing lang ti subsublian di karpentero. Kanya nga ti matuloy alokatan nyo ang negosyo ijay. Amangan no beauty salon. Unisex tapno ad-ado ti umay ang customer. Uy, lalaki kan babae ti customer. Adi ka sa no, mga kayo ti barbero yo. Makitan to. Baka mo kayo patamang kita. Nonya ti pagsayatan ti inrugiyo ang negosyo ijay ilay. Kahit kumusta nga ti punerarya. Adamot lang mapaspastrek. Ay, ata Iso nga rodan ti mar-aramat iji extension. Very good Sige, mapanakon. Amang ano maakaranak pa'y di ta tutugtuglap mo. Ha? Aywan gayam doming. Ada awag da ti Sandra kada tatang. Anya na ita? Ada ka no sumang patabalik bayan asabten tayo iji airport. Anya? Balik bayan man Wan, ngamsan akas kadagiti mo na abalik bayan akabagyan apalpak. Anya palpak? Dagiti kunam no asino atahor. Ngam idi agangay, awan mo't gayam kwartada. Kat ultimo pasahida nga agpamanila nga agsublin iji Hawaii, awanen. Saan la aray ita? Anya pa'y? Anda pa imutang iti maparte, iti agsublin, iti abron. Di na nabayadan na. Kaawarin kwarta na. Na kami kang tatang tinagbaybayan. Iso nga rod. Ang sabali da ito'y, tani Auntie Sandra kano ti makamo iti amin. Mayata. Iso nga intay to kano sa baten iji airport. Una, tilang partisipasyon tayo ti kasapulan. Nga iso ti panakipagyan na iti balay da tatang. Wandom, agsa nga ili da tatang iti balikbayan a senior citizen. Tidakas na no agkabawan na senyor. Ay, saan kumamat Ti pagsidawak, apaya sa pulan at kabagyan na. Awan nga taaya ti pamilya na. Saan nalawag timbaga ni Auntie Sandra? Yala. Malawagan do ti amin no makasangputan di ti Pilipinas. Wan, umainan sa kano sa pulan dagiti kabagyan na. Yeso Yala. Urayan tayo ti sasangput na itatao. Siputan nyo dagiti rumaritigay ta pasayros. Nakabado kano iti puraw. Da kayo timang sipo, trusa, dumeng. Wan nanang, Di kayo madanagan. Nagdadak ka lagi ti mong lagat na Awan makalabas asan may makita. Nakabado kano iti puraw. Pantalon a puraw. Ken pulo a puraw. Senior citizen a medyo kubbo. Kasta tilangana, yung patulod na Auntie Sandra picture na. Adan sama dito cellphone mo di picture na, Rosa. ay uwan. Dong, betay mo. Ngala, kita nyo. Kita nyo. Amano iso na jayin. Nakapuraw di rumwar. Ngagmalmalanga. Oh, kita nyo. Ison. Wan tatang, iso daytan ni Ama Teban. Ingato ko na ti placard. Kumailakit di dito ayan tayo nung mabasa na tinagan na. Kumikita dito yan. Ison, diretsyon ti pan nagnana agturong dito.
Thank you. Ang yaman na. Dakayon, di ka kabagyak. Ay, mabit lang. Siya, anak ka makaangas. Ibatan na kon. Ala, saan ka nga arakupan itinaerot? Unak nga may no kay kayat mo. Intayon. Agsasarita tayo to ni Gibalay. Hintayan, Tatay Steve. Matiban ko ng lapat kanya. Sige. Wala, no, dahil tat kunayaw. Amateban. Hintay nga rin doon. Adda tayo, dito nagbugsutan na barangay may kabsatiban. Naimbag kayo unay, kabsat gosting. Tulungan nyo tikas kanyak. E din to taawan ba't namnamaan nyo apag subalit ko kada kayo. Kwa, kid daw ti kabsat ko iji Hawaii. Makipagyan ka dito'y balay, kabayatan ti panang sapul mo kadagiti kakabagyam, kabsat. Kasta aya. Taga-ano ka kadi aya dito'y Pilipinas. Ayan ti pamilyam dito'y. Ada ka di pamilyam? Ay, kuwa. Nay. Anya akwa, apaya kaslasan ka makasungbat. Nabayag anak ijay Hawaii. Barito akpay idinapanag ijay nagtrabaho iti kapinyaan. May saak kadag iti makunkuna asakada. Nenay. Naglaklakay ka nga ro di Hawaii Idi damaw. Pinatpatuludak da inang ken amang ko iti natnat gedak ijay Hawaii. Kasta, idi kwan. Sinubsubalitan da pa'y met ide ti surat ko. Ngem idi kwan. Awanan ti surat da. Nagadon ti surat ko asaan anasubalitan. Aging gaasaan akon nagsursurat. Nga, aging gaita. Awan san ti kabagyak anabati si bibiyag. Anya? Ay. Kaslamadanagan ka. Kwa, di san mo. Sapay ko awan makunayo. No agbayagak dito'y balayaw. Kwa, kasanukan no talagang awan ti masaraga makabagyam kabsatiban. Makaamon to ditan no saan dakton akayat nga agyan ditoy. Di pumanawak. Uray maturgak ton iti ig-igay. Adda baraks me iti agtrab-trabaho iti kapinyaan. Idi na ibusen dagiti agpampamula iti pinya. Awan meten ti baraks. Awan meten ti pagtrabahwak ide. Ket imbagman tan nakapagbayag ka iti Hawaii. Tamayat matibiyag ko ide ijay. Taad dapay kwartak idi agtrab-trabaho aging nga awanan ti pagyanak. Ket kapilitan anangaramidak iti kalkalapaw iti igid ti kalsada. Taadumat ijay dagiti agkalkalapaw apada amakunkuna homeless. Homeless? Ti awan balay da ijay Hawaii.
Nagduduma apuli dagijay. Ket agid idada iti sa dinuladitan. Kasta gayam. Isumit lang ay dinapan kami ija Hawaii. Kat ado tinakita mi idi akasla sapaw itig-igay. Wan, ket may saa kadakwada ijay. Aging gaanakam amok da George ken Sandra nga asawa na. Ket idi kwan. Pagaw awidenan ti gobyerno ti Amerika dagiti awan pagtaengan daijay. Kang runaan ka dagiti makunkuna at tiinti. Ay may saka ka dagiti napaawi dahin, kasta. Siyak tinagkalikagom a makaawid dito'y Pilipinas. Nga uray awan nagan ko iti listaan dagiti mapaawid. Tila ibagbagakod. Agkabawak sa matan. Ay, hindi imbagda mo. Mabisinak sa. Ay, kastaya. At tinasayaan. Umay ka iya kusina. Nakaluto nga tan ni Sofeng. Rosa, dandani saan ako na makasurot ken kanya po ni Raria, takasano. Di mo't la pumanawan niya bisita mi a senior citizen. Wanan niya. Anya ko na idi kasangsangpet. Sa pulan na ti kabagyan na. Dinsamot pimampanaw nagsapol. Ay, wan nga road, takasano nga ben. Ijay mo't kagayan, ti bagbaga na, sigud a lugar na, nagadayaw. Ay, Sino nga iti mangkuyog ken ko ana ama pan iti kagayan? Ken, siyempre, dakil ti gastusan ti mapanijay. Wanan niya. Sa nadlaw ko ket, uman sa nitatang mo. Anya? Wan, napayagan na naibos di patulod ni Abirat Sandra para ti abastuna. Isong agparikutak akanayon iti maipasangaw. Saan samot anapili ti sidaan? Noon mo't kit diya. Ure agdapulat asin kaya na. Pinagdapulyo iti asen? Initatangyo bareng kanuno pumanawin. Ala, kaasim Ay, umay kay tuman kit di diya pala itakasarsarita yaw. Parang nuda kayo ti pangibagaan na, no? Anya talaga ti plano na. Sige nanang, masapak tong agapoy ji ili. Dagasak ni Duming inton malam, umay kami iji balayo. Kumusta ni Ama Teban, Chairman? Ay, ayabang mankit din, iji balayaw. Ipasublat yo kada kami. Wan, sublatin nyo man. Dakay ti mangsa nga ilimot. Sige, isut ko na yo. Umaya ki balayo inton malam. Ni Rosa. Hello? Hello, Dom. Dagasanda ka dita barangay hall no malam. Sa paakti pumanaw diti punira niya. Ay apagiso Mapantang to iji ayan datatang. Sarong karanta ni Ama Esteban. Ay, pag-iso, kastamot ko matibagakan ka. Okay nga raw. Urayan ka inton malam. Wandom, bye. Bye. Ay. Tatang, umay kami kan Rosa iji balayo inton malam. Nasayaat. Tadda makasarita ni Tiban. Ay, masadsadutak nga minan na makisang-sango king kuana. Anya? Kumusta matay sa nga iliyo a Hawaiano nga agkabaw sa kanumutay Rosa? Aday je balay na si Mang. Sinublat me tamarigatan datatang ang mga sikaso kan ko ana. Sino nga minday jay
Kabagyan yaw? Ikwa. Kabagyan daan ti Sandra nga asawa ni Uncle ko George akabsat ni tatang, nana. Kasta ka day. Ay, imbag mata, nakaawid pa eh. Wen nga rod, umay na kano sa pulan dagiti kakabagyan da. Pagsapulan na nga. Ay, day ta nga rod tinarigat. Ta saan namatan nga amo no sa dino ti ayan dagiti kabagyan na. Dinamag na kumaay ti antem. Saan da kanumatan nga amo no sa dino. Tanam amo na laang mat ijayan kan kaano laang. Ay na, narigat ti agsapol iti saan mo nga ammo no sa dino ti ayanda. Wen nga rod nana. Iso nga an-anusan milatan Aging ga iti saan nga agsubli iti Hawaii. Nasa ungamin kanyak ni Suping iti naminsan. Marigatan kano amangaywan. Wen nga rod nana. Iso asinublat mi kindumeng. Kaasimot ni ama teban nung mapankit din maturog iti langalang. Tatang, kuyugan tayo ni Ama Teban ama pa ni Manila. Talaga ka no, saan na nasa pulin pa na dapay kakabagyan na dito Pilipinas, wano awanan. Da tayo kanon, ti kakabagyan na. Kabsat ko sa aing agyaman ak unay iti kinaimbagyaw nga agasawa. Kan uray ka na kayo, Doming. Naimbag unay. Ay, awanan nyaman na dito. Kamsat tibat. Doming, makaamukan ang mangibaga iti nakitam kada katugangam. Kat nukas kasanaw, mapantayon igay Manila. Apay duming anya dito. Tatang, at dagayang benepisyo ni Ama Teban iti panagtrabaho na idi Hawaii. Na ipagnagayam amin ni Auntie Sandra na iti kasapulan na maurnos sakpaya pinagawid da dito Pilipinas. Anya? Milyonaryo mo't gayam ni Ama Teban. Wan kabsat gusteng. Kat kaspagyaman ko kada kayaw. Itad ko kada Doming kan Rosa ti amin. No kasta. Dumeng, laglagi pam. Dakkel mo ti panog mi ken nanang yo anang aywan ken kakatibag. Ekwa, Di mo ko na nabukudam ti kinabagnang na. tatang. Malpas sa di na anusan. Itang adadulyar kat... Ay, sus, Anya na dyan na tagtagainap ko. Makibingay da kano iti dolyar ni Ama Teban. Domi, mabali namin. Uray mo itong tinamsaakan ti layos ijay tubod Lanao del Norte. Gapoy tinapig sa atudo nganyag ti LPA. Wen nga rod. Umuna didigra iti taon 2023 kunam Ay, barbaro taon nga dakas na parikot. Sigun nito damag, tinapektaran, nadadala mambalay. Talaga nagbaliwan ti tiyempo ken panawon na. Enero pa'y lang nga madan kasta pagkang. Sigun pa iti naudya damag. Andan 50 kat may sa nga tao tinatahil na po iti panakayanod da. Ay, Diyos ko, kasyan na kami. Malaksid iti sanikwakan na ipatliabiyag. Makuna ka di daytoyan a panusa ti Diyos iti sangkatauhan. Layos. Katibagbagada a pakaigapuan ti layos. Kat iso ti kaawanan dagiti bakir. Kaawanan dagiti kayo iti bantay. Nga iso ti manglapad iti nabuslon adanom a bumaba iti karayan kan kapatagan. Yun nga raw. Basol tayo matlaang numaminsan. Tadi tayo amo asalwanan ng iti aparabor ti apo kada tayo.
Kas iti napasamak, iti nagduduma a probinsya, kadag iti naglabas nga aldaw. Nagado a landslide, flash flood. No pa'y nabayagan na napasamak na iti apagteng, malagiplat ta, no dadumteng nga bagyo, no panaglayos. Kasi iti flash flood idi, iti Ormoc City. Ti Yolanda super typhoon, ken dadumapay. Na di bagyo nga umpong, ken anya pa iti napipig sa bagyo. Na iti landslide iti Little Kibungan, ako na iti La Trinidad Benguet, idi sa dino kat nagado tinatay. Iti itugon Benguet sa pera di. Kat pabasulan ti open pit mining. Dayta, Kan sigon karag iti managpaliiw, ti rason. Umuna, isaw ti kaawanan ti kaykayaw. Nakalbon ti bambantay. Malaksid pa iti dakala trahedya iti may nga ili ti Benguet kas nasa okitayan. Sa dino kat dahiti nagbakwit iti may sa simbaan wano kapilyan sa Sigoda Bankhouse ti Sigoda Mining Company. Amin lang iti may pagarup sa gasot alumugar kat nagaburan. wen nga ron. Ay, Diyos ko, pag-awanan na kami. Kat sigon karag iti masaknan. Gapo kano da ito iti open pit mining. Kasi nako nakitayo yun. Dagita ngamin, ti saan da mapanunot. Angam ko na damay, iso nga rod ti pagbiyagan ng iti agintag ijay. Ngam pakatayan mo ti ado no dumtang ti ditigra. Uy, ano mala? Sapala ko ma. Awanan ti sabali pa'y adidigra dumtang iti da ito 2023. Apakadadaalan ti sansanikwa kan pakatayan ti tao. Good morning, Chairman. Good morning, Mat, kagawad Portugal. Apay, sikat ti officer of the day ita. Saan? Angam narwama kon nga umay di ti barangay hall, siyakman ti jote, wano saan. Uray di chief tano dak pala. Amok! Uray na kayo, nasapa kayo, Mike. Hawain, kunak no madanon ko ni barangay secretary wino ti kagawad nga officer of the day. Ang mawanda pa'y, mate. Kas kailang dadamumot ka nakwada. Iti da ito nga oras nga galas 9 kat adadan dito. Ay, milagro na. Ay, salbagat dagijayan. Angam nasapa kayo mo't ngagpaisaw. Ako di magasakla ang taalak ti pinaaramid ko a report di Kalman. May papaniti assessment iti damage di tinagbugsutan. Nga po iti naglabas sa bagyaw. Kasta nga raw. Saan ko lang amo na-print ni sekretary sa kabay nagawin. Tinulungak pa nga ron nga nanginkod at numalpas. Kita man, ada nga min emergency meeting mi ita kadag iti masagnan nga ahinsya ti munisipyo iti opisina ni Mayor. Matalantan dagiti nadadal iti entero nga ili tayo asanta disgrasya. It masapol ti report may a barangay chairman. Mabila nga ron, i-on ko ti computer. Sige man. Oran ti labasit nga ag-on. Masangpatan kayo mo't gaya mo niti opisina, Chairman. Ay, wan. Masapak namin nga gudong. Tadamanan meeting me no madamdama kadagit di kakapitane si tintero nga ilay. Para siguro iti preemptive evacuation, wano preparation para iti mapaspasungada na bagyaw. Gusto ka. Nangruna kadagiti barangay nga da iti igit ti baybay ken iti karayan. Kastamot iti sakaanan ti bambantay.
Kas kuma dito'y barangay tayo. Asidig tayo iti karayan. No apay kit di iniro pa'y laang maddan bagyo na. Sa balya talagang ti panyimpo na. Basta masintro ti probinsya tayo, ti dumtang nga bagyong ibagbagada. Unya raw. Nyamutin. Super typhoon ka no rito. Ket napigpig sapay ka no, ngam na di bagyo Yolanda, kas kadalawin. Kano na niya pa dita napipig sa bagyo adi malapos, kadag iti nagduduma pa sa tipagilyan. Isungag sagana tayo. Ikararag tayo alumisi kuma, katitibay-bay ti pagnaan ti matana. Hangam sana mabalin nga kararag tayo latan nga awan aksyon nga iwayat tayo. Ay wuna. Takuna na nga rod. Haganad ka, tasalwadan ka. Apay, umayin ti landslide, nakaparintumeng kalatan nga karkararag at ikamat tomaray. Gusto na ita. Masuro na kiti nabuyag iti internet. Anya ya. Mapaspasungadan lang arudan ti kunada super typhoon. Di da pa'y lakit agsasarita. No anya tinasken nga aramiden da apanagsagana iti mapaspasungadan a kalamidad. Ay, Unya raw. Makapasuraw na makapaluksaw ako nada. mala. Tangay adakan di tao eh. Kenawan pa iti agjo ti akagawad. Akit, si kapay lang at agbantay. Kababain, numaladawak nga main. Saan ko nga ugali, di ko na da dramatic entrance. Kanayo na maud-udi. Uwan mo ta. Hangam sana ya. Nga day di kas na kapitan na kadwayaw. Ay, ada Kanayo na maud-udi. Panagrubwatan man, mino meeting mi iti ibis ay Sos Mario Sep. Una yan. Ay ngam kiday. Ada pagalistuan na. No ada seminar, Domeng. Anya nga eh. Alis daw no pandangan. Sana maudi. Anya. Ken napartak nga agsili. Agsili. Wine. Agisilupin iti makan. Anyan. Agarbisan lakay. Tay tansan tay pakpakaon natin super bagyo ako nada. Mabalin Ngam kunada mata posible nga landfall within 48 hours from now. Ay katanya nga rutadang yung ay barangay officials. Kastalatan. Ay san mata? Ada emergency meeting mi ita kadagiti kakadwa ka barangay officials. Nagiti tanod. Ken amin na nakamang ti barangay disaster brigade. Ay rumbang laan. Sa narabrabag na ti mapaspasungada na bagyo. Nang runa ti probinsya tayo ti pagnanti kunada amatana wino sentro na. Ay kitaan nyo nunas kang agbakwit na kita agnanay di taigit ti baybay kung karayan. Agpagbakwitan nyo idan. Narigrigat ti agibakwit na mataman ti bagyo. Katunmod. Mapanda ni Jeskwilaan. Tayo gamot lang tinatalgat a lugar pagyanan dagiti evacuees tayo kat dito'y nagbugsutan. Kitaan mi matakamang ti women's ken seniors no anyat paaramidan no may tulong may. Pagyamanan ming opisyal day tabakit. Ngawin. Awagak ni Rusa. Maitulong mi ladya maitulong mi Kasapulan, ti kunada contingency plan para iti kastoy agundaway kakadwa. Nasken nga adang nga ramidin tayo. Tapno maliklikan ti ado aparikot at umtang no kastay nga dadidigra. Kasi ti kanayon nga ipagpaganatgat ni Mayor, zero casualty kumano kasto nga da didigra dumteng. Awan maipatli abiyag. Sana bali, nga da nagiti sana maliklikan na madadala sa nikwa, basta awan matay. Kasapulan ita iti panagkaykaysa. Unasan tayo kumanti politika kada tayo. May sa barangay tayo. Gusto ka, kagawad. Ay katuan mat, Chairman. Amo tayo mat, nga dalat ta dagiti kontrabida kada tayo. Adi tayo mat amo, no, anya di ka kuna akon di kontrada. Nga
Ngawan mangarod na sayat amay singasing da para iti pagimbagan ti barangay. Nasaya at tanirwangan mo na ita kagawad. Tay ti panawon ti kalamidad. Awan sa baling umarayat king ka no saan at ikarubam. Kuma, sangsang kamay sa tayaw. Agmay-may sa tayaw. Agtitinulong tayo kuma. Iso rugyan tayo ti mga lukoy kadagiti kabarangayan tayo. Nga adday tigit ti karayan, kastampatin iti baybay, tagbakwit dan. Tirigat na nga rod, Chairman, nado ti sulpang. Pudno tayo ta, Chairman. Umapa da pa Ado lamin, kunapay nagiti na duma. Nakita tayo umat idi man ang chairman. Nagbalin aparikot tayo, dagiti kabarangayan tayo asulpang. Wen, malagip ko. Nalpas kat nalpasan. Kumasana na maulit. Natayumot nga rod nga opisyal ti maperhuisyaw. Ay, day tangarod kat. Kat da kayo matakamang ti disaster brigade ti barangay. Awa, nagbarbartek. Da kayo atanod. No rason nyo ti pagpapudot na nalamin adulti kape. Dayta nga ron. Ang mga no da kayukit di amapan agrescue, ti marescue, gapo iti kinabartakyo. Santo ang mapasamak na ita, kagawad. Di kay agdanag, Chairman. Kagawad. Disiplina ak nagiti tanod tayo. Nasayat. San lang nga disiplina? Ngam kiti, likor ba nita aging at malpas ti bagyaw? Napintas dayta na panunot yo, chairman. Mga rami da kiti mimaw may papan iti dayta. Kita sino man ngaglabseng, may paayan iti panusa. Awanan, kakadwa. Nga kayo itan. Ewan, tadyak kayat nga damatay, wino madisgrasya akabarangayan. Ay, so dayto yan dong. Nagpigsa ti angin na kinbayakabak na. Mun nga rod. Rabi ipay mat nga rod. Ay, dayta ti imas na ita. Saan tayo makapagsagana? Mun nga rod. Kasano? Nakapagbakwit mo't lang dagi adda iti igit ti baybay kan karayan. Nagiti anda itigit ti baybay. At dadan iti pagadalan iti malumpay laeng. Ngam ti do a pamilya iti igit ti karayan ti talaga sulpang. Isus, daytan ah. Ay na, mga nung umato ti danon ti karayan, magtultuloy ti bayakabak na ha. Naitamot ti bagbaga ni tatang iti kalman. Ngam sulpang da. Dayta ti rigat namanan ako nak. Ang mga no adamanan ar-arayatin nyo into nagsapa ha. Kumaan mo dapat maabutan itong bigat. Ang mga nunayanom dan. Ay, yan, ada yung apa. Isalakan na kami. Kasano na ito, Chief? Naglamin. Nabrungak mo ito kapi. Anya nga ita. Pagkay kumakanong mga lopay, parang may sabot lang. Paggatangan tayo nga rod. Kwa, siya kundi mapandita tirsina ni Apong Saka. Saan ang makadanon kin Chairman dahito ya? Ewan da na, Chief. Hindi. Ang problema, Chief. Tano adda mangidanon kin kuana. Masalit tayo amin. Nakaturog ni Sufing. Ngumsiyak. Saan ko amaalat iturog ko? Pampanunod at ti barangay. Cellphone ko. Nemot Duming. Hello, Duming. Tata, kumusta kayo? Pasensya kayo, no? Nadisturbo kayo. Ayawan parikot na sa anak mo lang makaturog. Pampanunod at namin ti barangay. Tata, imawag namin ni Rosa. Kat madanagan na. Nabuya na ti damag may papaniti super typhoon amang dalapos dito yung probinsya tayo. Imbagam kumaangawan pagdanagan na.
Matatang, isutimbaga. Ti barangay ti pagdanagak launay. Nangro na kadagiti sa na nagbakwit ti jas ti karayan. Sakit igit ti bantay ti ayan ti daduma. Ano? Sapay lang kumaan. Saan na pagpigsapay tikas niya kapigsanan. Ewan nga raw. Sige datang. Ano, mawag man ni Rosa. Ibagak na rin mga pagdanagan na. Sige barok. Bye, tang. Bye. Nya katangag pa iso tinapasama kadagiti sana nagbakwit itigit ti karayan. Sos. Da kasain. Ay, grabe da ito abagyo nanang. Uwan garod. Adda ka no nagaburan ka dagiti ka barangayan nga dagiti sa kaan at ibantay. Sapay sakop ti nagbugsutan da iti. Uwan. Anya nga ita. Kanuray ka no dagiti doa pamilya nga da iti igid ti karayan asaan ang nagbakwit. Nayanod ka no ti babalayda. Ala, naimbag ano saan daan na iraman anayanod. Apag gusto ka no makapanaw da ini bayanod ti balaydaan. Sulpang da kanumat ngamin ko na ni Duming. Isumot ti ko na ni tatagyaw. Pagbakbakwidan da ka no idangam sa andaan ang italtalag. Apay ngamin nga dadagiti kakasta Adda nga road, saan amaw awatan dagiti sulpeng no kastoy nga adda didigra. Urayin da pay lang nga da mapasamak kadakwada, sakbay nga agunay da. Kumpirmado, Chairman. Nagaburan ka no ti balay da eska kan dakulas. Iso da hito yun timbagbaga. Kat dagiti mo't dua pamilya itigit ti karayan. Naimbaga ta nakapanaw da sakbayakin na ti danom ti babalay da. Isura na iti sulpang. Wen kagawad, Chairman. Saan da kayat ti pumanaw idi imbagbagami a panawan dan. Nakasaganan dagiti kakadwa tayo akamang ti barangay brigade. Mapantayon, bareng si bibiyag pa dagiti nagaburan. Sige, mapantayon. Da kayo atanod kan kamang ti barangay disaster brigade darasin niyo bareng nga dapat si bibiyag. Ay, napaot ti turog ko Ay, kunak no pud no day tiyayon. Imbag tatagtagainap lang. Ay, maal-ala ti sulpang.